Parte 2. Parte 2 de Halloween. Chuches de Halloween. La arañita. Todo rico. Qué rico. No, a ver. Ya, no me gustaste. Rico. Le doy a este chicle un 5 de 10. Y ahora vamos a probar estos caramelitos. Sí. A ver. Son como pastillas. Son como pastillas. Toma el verde. Pero ya no comemos tanto caramelo. Este es el último, el parte 2. Y ya no vamos a grabar más. Sí. Like para más partes.